Ning balik na jud kagwapo mga kabukid ang atong talong sama nato. Bitaw no? So ning balik na jud og pamunga ato ang mga talong mga gwapa kaayo kana mga kabukid do. So mo sa din sa amo ang na-harvest balik so kada tong na-doubt amo ang talong. So di ba nakahinumdum mo sa atong last video is atong gipruningan ang ato ang talong and then amo sang giabunuhan niya gi-sprayhan namo para sa mga ulod. So after ato mga kabukid, so diyan na ang resulta, nakakuha na sa migbalik and mga Suki Loves, abang-abang sa sunod na mo na harvest, damo-damo na ni kani mga kabukid o kay for now 4 kilos pa lang ang amo ang na harvest. So first harvest mga kabukid since naulian na ato ang talong. And then, of course, dili magpauli ang nagtanong, no? So, mukaon dayon mi ani, amo na, suwayan. So, gaprito dayon mi, para sudan na mo, panihapon, mga kabukid, oh. Libre na dili sa bukid, at the same time, makabaligya sad ta. Oh, ingon ana lang kasimple ang kinabuhi nga ri sa bukid.